"Adullukum bi ahlin nar, terro taowa ka essèna naraka, bân?" Pasèra Kanjeng Nabi sèn? "Kullu utullin, orèng ghendhâk matettengngan èbâlâi ta' endâ', jâ." Èbâlâi mala'na, ya adzan ya kamat. Èfatèha ya tahlil. Dhâbuna Kè Imam Hasyim, diberitahu memberitai. Bânnya' orèng nga' rowa. Bânnya' ghendhâk, ta' endâ' kabâbâlâ'ân, jâ. Orèng ghendhâk, pengko, aku. Lè', ca'an, Lè', mon orèng-rèng atokar bân tatangghâ ta' nyapa tèkèr lebbi dâri tello arè, makè bhâjângnga ta' katarèma, can, Lè'. Yâ, la tao ko' la, Bu', ta' osa la ko' kacaramah. Tao kèya ko' la. Tapè pagghun ta' nyapa. Ma' bâdâ orèng tao kèng ta' èamallaghi, apa parlona? Padâ bân orèng abâlâ ngetrap sapèda, ètrap sè ceng-kenceng, ètrap, bâ. Lè', jârèya bâ'na mon terro odi'â, kontak ka pèntel, iyâ tao, ta' osa abâlâi jâ', kèng pagghun ta' èpèntel, ro kan ghendheng nyamana. Apa parlo? Èlalai soro, bâ. Nyapa? Adiyâ, udah. Sapèra urusan nyapa? Ah, kèng pagghun. Nomor dua, jawazin. Jawazin dicerrè'. Ngèdhing, rè'? Sè jhâu nangardhâng kèya, Pak. Tandhâna orèng naraka cerrè'. Odhu' lan-jhâlân, orèng cerrè' maso' ka sowarghâ, tadâ', Pak. Lè bâdâ dimma? Ma' bâdâ orèng cerrè' maso' ka naraka? Ah, maso' ka sowarghâ, adâ'. Orèng nèngghu apa ghi' bâdâ karcessa, kok. Orèng mon pon cerrè' berarti jhâ' ta' daftar. Ta' daftar, kan. Padâ bân orèng sè mangkadhâ ka Mekka rowa, Pak. Mellè ghâbây paspor, kalowar visa, èsuntik, ghâllu. Dhâggi' ini, itu, apa, ya, mon kaulâ ma' tadâ' rèng lok-olokan ka Mekka. Mon jhâ' ta' nyettor. Ya, orèng maso' ka sowarghâ nga' rowa ghi, orèng mon cerrè' rowa jhâ' ta' nyettor, jâ, Bu, sè maso' ka sowarghâ. Ta' kèra bâdâ rèng lok-olokan, jâ. Sapa lok-olokanna? Bâdâ orèng maso' sowarghâ polana nyombhâng tellor, ko. Nyombhâng tellor, ajhângnga molodhân. Tellorra lok-olokan dhâggi'. È dimma, Yang? Can tosan-tosan. Ya, mbok ongghu ghu'-lagghu' kaulâ bân sampèyan bhâkal neng-enneng neng è bâbâna sadhâkana bi'-dhibi' sèbâng. Was sadaqatu burhanun. Sadhâka panèka bhâkal dhâddhi buktè ghu'-lagghu' neng è ajunanna Ghustè Allah. Mon tomanna sadhâka tellor, ongghu makè bân lor-tellorra bâdâ. Bânnè lor-tellorra, tellorra bâdâ.